Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa asrarihi fid dharain amin. Man tarakal hazma lil wahmi fahuwa ahmaku. Man taraka utawi sabane wong iku lamun ninggal sapa man al jazma al biasa. Utawi sapane wong iku lamun ninggal sapa man wis. Al jazma wonten nuskhah al hazma wonten nuskhah al jazma. Kalau al hazm niku maknane itqan al umur, ninggal ing ngukuhaken. Kalau al jazm berarti ing perkara sing dipasthekaken. Lil wahmi krana wahm yakni yipto artosipun taraddud perkara niku hasil atau mboten hasil. Jadi kados mamang tapi tara derajat napa naminipun nyono ora terjadi ini hadza lebih aglab. Misalnya kayak begini. Ada orang punya dzon wonten sahab begitu, kemudian punya dzon, oh sepertinya hujan, sepertinya enggak, tapi dugaan enggak ini lebih rendah begitu, di bawah 50% misalnya. Ini berarti namanya wahm. Kalau sama namanya syak. Kalau dzon berarti yang lebih aglab itu, misalnya yang 75% misalnya begitu. Fahuwa mongko utaiman iku ahmaku iku wong sing kumprong. Kumprong itu yani artinya sedikit akali. Pun begini ya. Di nuskhahnya Syekh Hayat As-Sindi rahimahullahu taala. Beliau punya nuskhah, punya syarah ringkes. Syarah hikam tapi ringkes. Jadi nuskhahnya Syekh Sindi niki pakai jazm begitu. Jadi man tarakal jazma lil wahm fahuwa ahmak. Itu sama beliau ditafsiri al jazm itu yakni ma wa'adahullah minas thawab. Perkara sing dijanjekno kali Allah, yaitu ganjaran, nggih, kenikmatan nanti di akhirat, itu masuk semua jazm. Karena sedaya itu mutayaqqan. Jadi pengertiannya kalau ada orang meninggalkan sesuatu yang diyakini karena sesuatu yang masih mauhum, yang belum tentu hasilnya, bahkan mungkin yang banyak enggak hasil, itu berarti namanya orang yang ahmak, yakni sedikit akali. Misalnya ini amren, ada dua perkara, satu jelas hasilnya, satunya belum tentu. Kok terus ada orang yang ngejar sesuatu yang belum tentu hasilnya. Ini berarti nakis akalnya. Kalau dia akalnya niki sempurna, pasti dia akan cari sesuatu yang jelas hasilnya begitu. Lah napa maksudipun niki? Maksudnya satu as-thawab nanti di akhirat, satunya ad-dunya utawi al-mal wa nahwuhu. Niki harta, nggih, harta, dunya ila akhirih. Niki sedaya belum tentu hasilnya bagi tiyang sing cari. Ada orang cari, masya Allah, ad-dunya mulai pagi sampai sore, nggak ada waktu istirahat, semua waktunya digunakan untuk thalabid dunya.
Tapi ternyata dunianya nambah lari. Jadi melayu tok pun. Nah, ini namanya kan husulud dunya masih mauhum. Masih belum tentu kan ke? Lah ngoten kok dicari-cari sampai seperti itu, sampai nggak ada istirahatnya sama sekali. Sampai mengalahkan sesuatu yang jelas-jelas mutayakon husuluhu, yaitu nanti thawab fil akhirah. Misalnya waktunya digunakan cari dunia terus, ibadahnya enggak. Ini namanya ninggal sesuatu yang mutayakon, yang majzum, okay? Li ajal sesuatu yang enggak jelas begini. Itu namanya orang yang ahmak. Dan semua urusan-urusan duniawi itu semua mauhum semua. Nambah-nambah kalau kita ningali ting dawi para ulama dalam tamthilnya atau tasbihnya, nambah begini, ad-dunya itu ibaratnya seperti dhil. Dhil itu ayang-ayang. Kalau sampean kejar, nambah lari. Kalau sampean yang lari dari dhil, nambah sampean dikejar. Wahakadha ad-dunya. Wahakadha ad-dunya. Baik itu berupa mal utawi al-jah. Jadi kalau sampean ngejar, dapatnya lelah tok, nambah kiambake napa lari. Tapi kalau al-akhirat, nggih, al-akhirat ini memang harus kita cari dan kita harus bazlul juhdi li ajlil akhirah. Dan memang napa istilahipun yang akhirat ini yang mutayakkon, jadi pantesan kalau kita ini disuruh sa'alil akhirah, al-amal lil akhirah. Khulasatul kalam annal akhirata mutayaqqanah wa anna hadhil amwala semua mauhumah. Jadi enggak pantas kalau kita ninggal akhirat yang mutayaqqan demi dunia yang mauhum. Kadah cerita nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Atau dawuh ingkang nyebutaken kalau orang itu hammuhul akhirah atat ilahi dunya saghirah. Jadi justru nambah dunia datang dalam keadaan hina. Tapi kalau orang hammuhu niki ad-dunya, niki ad-dunya la taji ilaih walal akhiratu taji ilaih. Kalau cita-citanya, pikirannya terus ad-dunya terus, ini lam yahsullahu syai' akhirnya. Enggak akhirat, enggak ad-dunya. Yang lucu itu begini. Kalau ad-dunya ini masih mauhum, nambah dikejar-kejar seperti itu, dan padahal kalau sekadar untuk kifayah, untuk hidup gitu ada, untuk biar dia masih bisa hidup, nyambung hidup, itu kan sudah dijamin oleh Allah Ta'ala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha, sudah dijamin. Tapi kita kadang lupa dengan jaminan saya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang akhirat yang mestinya kita disuruh kali Allah, makmur untuk menghasilkan, nambah kita enggak perhatian dengan perintahnya Allah Ta'ala. Ini salah satunya bukti kejahilan kita, kebodohan kita. Sing kita disuruh, nambah kita abaikan. Sing kita ditanggung, nambah kita melu-melu ribet, melu-melu ngurus, melu-melu cari. Mestinya kan walian. Kalau hadhihi dunya sudah madmunah, mengapa kita ikut capek-capek melu ngatur, melu ini? Kalau akhirat, lah ini mestinya kalau kita diperintah, kita melaksanakan perintah Allah Ta'ala. Jadi ada perkara yang al-matlub, ada yang perkara yang madmun. Mesti sikap kita dengan al-madmun yang ditanggung, ini kedai kita wis pokoknya pasrah kali Allah Ta'ala, mereka wis ditanggung. Kalau binisbat dengan al-matlub, mestinya kita laksanakan sesuai perintah dan tuntutan sing Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki naminipun man tarakal jazma lil wahmi fahuwa ahmak. Sepertinya orang sangat enggak mau kalau dikatakan ahmak. Wong ahmak itu maknanya naqisul akli. Bisa dikatakan minha kalau orang Jawa katanya. Mosok orang dikatakan ahmak. Lah ampun saniki nggih. Ini ki mboten ningali itu sinten atau sinten orang berpangkat atau mboten. Kalau punya sifat seperti ini namanya ya ahmak sudah. Begitu. Hatta profesor, hatta doktor, hatta kiai,
Hatta ustad kalau tiap harinya pikirannya thalabid dunya, hakadha sifatuhu. Namanya berarti ahmak. Seperti misalnya nggih dalam hadis Kanjeng Nabi, al-kayyisu man dana nafsah wa amila lima ba'dal maut, misalnya begitu. Ini patokan orang kayyis, orang yang cerdas itu man dana nafsah ay man qahara nafsahu, saged nundukno teng nesune wa amila lima ba'dal maut. Ini namanya al-kayyis. Jadi hatap pangkate dhuwur cara ahli dunia, tapi kalau dia mboten saged qahrun nafas, berarti namanya bukan kayyis. Hatta misalnya enggak punya pangkat apa-apa, inti ahli dunia, tapi dia bisa mengalahkan nafsunya, berarti itu namanya yang kayyis. Jadi memang patokan inti syariah, ini cerdas, ini ahmak, itu beda kalau menurut ahli dunia. Jadi kalau ahli dunia yang digawe patokan bukan seperti itu, kesuksesan dalam mal, dalam ini. Tapi kalau inda ahli akhirah ya seperti kayak ngeten iki. Man tarakal jazma lil wahmi fahuwa ahmak. Wa man aqama lan utawi sapane wong iku lamun netepi sapa man ala syakki ing atase mamang ma'a imkanil masiri sertane kongange bali alal yaqini ing atase yakin fahuwa mongko utai man aqama iku akhraku iku akhrak itu safih, orang yang bodoh. Subhanallah. Jadi kalau ada orang sebetulnya bisa kok kiambae, yakin itu bisa, tapi enggak mau usaha sampai dia yakin, tapi dia lebih senang netepi tinggi asyak keraguan, itu berarti namanya orang safih. Misalnya begini, ada orang ragu teng setunggalipun masalah. Ini halal apa haram? Halal apa haram begitu. Dia ragu terus. Tapi seandainya dia niki mau mutalaah atau murajaah ila kutubil fiqh, tentunya dia akan tahu hukumnya dan dia yakin nanti hukumnya itu misalnya halal begitu atau enggak halal. Atau dia seandainya kembali ke ulama dan tanya, dia mau masih yakin. Nah, orang seperti ini, yang milih tetap ala syakhada, namanya akhraq, orang yang safih. Ini contohnya kathah masalah niki, apalagi tingginya masalah atau zaman sekarang. Banyak orang sampai ketika ngamalkan sesuatu terus dalam keadaan syak. Itu semestinya kan suruh ninggal, dak ma yaribuk ila ma la yaribuk. Kalau ada sesuatu yang sampean ini masih ragu, itu sudah tinggal sudah. Walaupun sampean gak ngerti mbuh halal mbuh haram sing mesti ya opo, tapi kalau sampean ragu, ini kita punya kaidah dak ma yaribuk ila ma la yaribuk. Misalnya ada sesuatu, mbuh minuman, mbuh benda yang lain, mbuh cairan yang lain, sampai sekarang masih ragu, iki najis apa enggak, ada babinya apa enggak, pokoknya ragu. Makanan wa misluhu dan amsalnya makanan apa saja sudah, kok antum ragu, ya sudah. Kalau memang enggak bisa yakin dengan tanya kepada orang ahli khibrah atau ahli ilmi, ya sudah tinggalkan. Misalnya lagi, kan makanan sekarang itu banyak, afwan ya, banyak sekali. Kalau sampai ragu, ya sudah nggak usah dimakan. Ngapain kita makan ma'asyak? Walaupun jarine ahli fikih misalnya al-aslu al-ibahah, tapi kalau kita nggak yakin, ya sudah, bagusan kita napa ninggalkan. Juga wonten setunggal fi'al misalnya penggawean, sampean ragu, ada halal apa enggak? Katanya ini halal, katanya ini enggak. Ya sudah, dak ma yaribuk ila ma la yaribuk. Sampai-sampai wonten dawuh istafti qalbak wa in aftakal muftun wa in aftakal muftun. Sampean minta fatwa no ati sampean sendiri. Tanya no atine dhewe. Nanti sing dimantepi karo atine sampean ya apa? Walaupun orang-orang sama ngasih fatwa dengan berbeda, kalian sing dimantepi ati sampean. Misalnya kayak ngeten iki zaman sak mangke sing diadepi kali tiyang kathah niku kan tesih maskuk terus.
ini halal apa haram, ya sudah, nggak usah repot-repot. Kalau memang sama ragu terus ya sudah. Loh katanya diputus no hadza, kalau nggak mau dosa, nggak sam'an wa ta'atan ila akhirih. Ana heran dengan keputusan seperti ini. Kok secepat itu mutuskan? Wah itu kabeh durung jelas, apalagi kemarin sebelum ada kabar begini-begini lah begitu. Nggak tahu sekarang itu ya juga sering ada fatwa nyeleneh. Ya ada ini mulane bener nggih. Wa in aftagal muftun wa in aftagal muftun. Ya seandainya kalau perkara sudah mutayakkun hilluhu dan tidak madharati jelas, yang nyuruh waliul amri misalnya dan jelas enggak madharati dan mutayakkun hilluhu, kita jelas melangkah. Wah ini kita masih begini, urung mesti, dan sumbernya itu dari mana itu baharange dari negara yang apa, kita mamang semua. Apalagi sebagian orang ahli bilang begini-begini misalnya begitu. Lah ya apa mau dihukumi langsung wajib kalau enggak ini dosa? Kan ki muskilah niki. Ane ring zaman sak mangke kita kudu balik dawuh Said Al-Haddad rahimahullah taala teng Risalatil Muawanah. Said Al-Haddad napa mboten ngendika kalau ada sesuatu istibah atau baru yang hukumnya belum mansus, ini nanti kalau kita kepingin tahu hukumnya, kembali ke ulama. Tapi kembali ke orang alim yang bagaimana dawuh Said Al-Haddad. Boten dawuh cuman sekadar orang alim. Tapi al-khaif sing wedi menyang Allah. Al-wari sing wirai, sing zuhud. Begitu. Jadi enggak sembarangan orang yang punya ilmu begitu jenengan rujui. Li'anna man laysa indahu wara'un yahjuzuhu. Ini kadang-kadang ngasih jawaban lain sudah. Enggak sama dengan ilmunya yang hakiki loh kadang. Nah begitu. Ya sudah, selaginya antum niki ragu dan ada kabar misalnya begini-begini, ya sudah, dak mayaribuk ilama layaribuk. Kan Nabi sudah dawuh wa in aftakal muftun wa in aftakal muftun, sampai dawuh seperti itu. Al-muhim ala kulli halin jenengan duwe istilah dasar juga, gadah dasar gadah pedoman. Mboten kok kita niki angger mawon. Cuman kalau heran mengapa mereka kok secepat itu ngasih putusan sedikit begini kayak ya wallah alam, kita enggak tahu. Walhasil ala kulli halin, kalau kita niki bisa yakin, mengapa harus tetap ala syak? Kalau sampai seperti ini namanya akhraq. Nah, di zaman sekarang niki nggih, man aqama ala syak ma'a imkanil masir alal yakin fahuwa akhraq. Niku banyak sekali, nggih, banyak sekali. Dan lagi susahnya begini memang. Kadang-kadang yang siap menjelaskan itu kadang-kadang enggak punya keahlian sama sekali. Jadi mboten gadah ilmu, mboten badah niki. Lan niku sing nyusahno malih. Qala wa man aqama ala syakki ma'a imkanil masiri alal yaqin fahuwa akhraq. Ini berarti menunjukkan lagi kalau selamanya permasalahan apapun itu bisa kita yakini lah lewat usaha kita atau lewat tanya atau apa, itu tetap al-matlub huwal yaqin. Al-matlub huwal yaqin. Wa qala lan ngendika sapa As-Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ngendika ing dawuh yambaghi ayyadura kalamul alimi billahi ma'ammatil mu'minina ala salasati umurin. Yambaghi prayoga apa ayyadura yen to mubeng kalamul alimi apa dawe wong sing alim billahi kelawan Allah Ta'ala ma'ammatil mu'minina sertane awame orang ammah niku artine suwalike wong sing alim, wong bodhone pira-pira mukmin mubeng ala salasati umurin ing atase telu pira-pira perkara. Masyaallah. Begini nggih. Orang alim ini kan gadah wadifah nyampekno ilmu tenggene tiang-tiang sing dereng semerap. Lah kadang-kadang yang dihadapi orang alim niki ada orang yang memang awam. Ada yang kadang boten, macam-macam. Ini orang alim yang menghadapi orang awam atau nyukani pitutur atau kasih ilmu tenggene orang awam. Niki harus tahu saestu keadaane orang awam sing dituturi atau dikasih ilmu niki.
Karena tingkatannya orang awam lah sendiri nih tafawut, nggak sama. Ada sing nol saestu. Lah wong alim itu kan punya kewajiban begini, njogo wong awam. Jangan sampai orang awamnya ini nambah jadi orang ahli bid'ah. Jangan sampai orang awam ini nanti lari dari agama Islam. Jangan sampai orang awam ini nambah lari dari ibadah. Ya apa carane wong awam ben nambah seneng teng ilmu, seneng teng ibadah, seneng teng Allah Subhanahu wa taala. Itu wadhifahnya orang alim begitu. Wadhifahnya orang alim begitu. Jadi orang alim harus tahu tinggi wadhifah yang asli. Kerantan menika ketika Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngutus Sayyidina Mu'adz kalih sahabat setunggalipun diutus teng Yaman nggih. Niku kalih Kanjeng Nabi kan dipeseni sudah. Yassira wala tu'assira. Basyira wala tunafira. Ini berarti salah setunggalipun manhaj dakwah harus begini. Jadi taisir dan tabsyir. Namanya yang akan dihadapi orang yang belum tahu atau orang awam. Begitu juga yang mereka Syekh ngendika ngoten, ngarahaken manhaj yang sangat sae. Orang awam itu orang alim niku kadang nggih sewu nak teng Indonesia nggih diadepno tenggene tiang-tiang sing napa awam gak tahu ngaji gak tahu apa. Kadang-kadang diadepno tenggene lare-lare sing sekolah. Mboten nate ngaji tapi kiambake pendidikan duniawi tinggi. Kadang-kadang dihadapno tengene wong sing terkenal, ahli-ahli dalam ilmu umum, doktor-doktor misalnya, macam-macam. Ini kedah tahu sing dihadapi sapa dan kalam yang disampaikan harus sesuai kali sing dihadapi niki. Kalau mboten mungkin dadekno fitnah. Mulane ngendikane Sayyidina Ali ya, tolintune kalimun nas bi qadri uqulihim. Jadi sampean kalau ngomongi manusia, iku sesuekno kalih kadare akale. Kalau akale mboten mampu enggak usah diomongi. Nah, mulane dawuh Syekh mriki wong alim itu kalau ngomong kalian tiang awam, omongane niku cuman ting 3 niki mawon. Mubeng 3 niki mawon tok. Enggak usah tok ndi-ndi. Jadi mubeng ala salah satu umur. Nak lintune 3 niki saged-saged ndamel fitnah mengene. Lah napa 3 niki? Al-awwalu utawi kang kawitan iku at-tadzkiru iku ngelingaken bini'ami kelawan pira-pira nikmat. Wasani utawi kang kaping pindho ilzamu taati iku majibaken taat. Wasalisu utawi kang kaping 3 ijtinabul maksiati iku ngedahi maksiat. Jadi kalau ngomong tiang awam elingno mawon bon. Nikmat-nikmate Allah taala elingno. Wong awam elingno teng nikmate Allah. Giring mulai kiambake masih fi badri ummi itu ternyata sudah dikasih nikmat kali Allah. Sampai kiambake mati, setelah mati nikmate Allah mboten putus-putus. Subhanallah. Mulai niki an-nutfah nalikane pun teng rahim istaqarrat fi rahim. Niki pun kenikmatane Allah taala luar biasa. Ngelindungi bocah sing tenggene wetengane ibu. Ini kan kabeh jenenge nikmat. Asline gak ono terus dianakno itu sudah nikmat. Mulane sering ahli tasawuf mentakbirkan pakai nikmatul ijad begitu. Jadi ada nanti nikmatul ijad, ada nikmatul imdad. Al-muhim kenikmatan niki gak leren-leren, kenikmatan niki dikatakan la tu'addu wa la tuhsa. Mboten saged diitung, banget kathah. Niki kalau masih belum paham orang awamnya, sampean kasih contoh 1 atau 2, tunjukkan kenikmatannya Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini kadang-kadang itu begini. Orang awam yang dia ngalami kefakiran itu merasa enggak punya kenikmatan begitu. Ini kan salah besar. Masya Allah, enggak tahu dia kalau iman dan kesehatan itu sudah nikmat yang luar biasa. Hatta mithali laisa indahu ad-dunya. Tapi kalau dia punya iman, punya Islam, Masya Allah, ini nikmat yang luar biasa. Harus dikasih tahu. Jadi sekarang kasih tahu masalah kenikmatannya sehat, kenikmatannya iman, kenikmatannya daharan, kenikmatan niki. Kasihkan tahu semua. Mengapa? Ini kok jadi manhaj yang paling utama untuk ngadepi orang awam. Iya, karena orang itu
kalau diingatkan kenikmatan-kenikmatannya Allah, insya Allah dia niki terus mau syukur. Eling ya mbak, syukur dumateng Allah. Niki saestu. Nak wong niku mboten dielingno itu nikmat, kono syukur teng Allah niki angel. Mulane ngantos pesene Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tenggene Abi Dzar niku pesene napa? Termasuk yaitu ausani khalili nika bisalah sati umurin niki termasuk inggih menika aja sampai ndelok ning gone wong sing lebih tinggi dalam masalah urusan dunia. Jadi kengken ndelok tenggene tiyang yang di bawahnya. Kersane bisa syukur, bisa nyukuri teng kenikmatane Allah Ta'ala. Karena kalau melihat yang orang yang lebih tinggi, nanti ngersulo nggak bisa syukur. Lah niki polane diiling noe nikmate, masya Allah. Kalau misalnya wonten tiyang kok nyen sewu upamane pas-pasan begitu, elingno iku nikmat gede nemen deloken orang-orang yang di bawah sampean yang sampai kekurangan lebih banyak. Deloken sampean lagi dicoba sakit biasa panas, tapi lihat itu orang lebih parah punya penyakit begini-begini, nanti syukur semua. Insyaallah sampean masya Allah alhamdulillah tiap hari makan walaupun dengan seadanya. Lihat coba orang yang kadang-kadang tiap hari nggak bisa makan, 3 hari makan sekali begitu, masya Allah. Jadi kalau nggak digitukan nanti nggak mau syukur. Mulane keranten syukur ini wajib dan ngufuri nikmat ini sangat bahaya. Dan kita harus syukur dengan al-mun'im dan ridho bima qaddarahullah jalla jalaluh. Kita harus selalu mengingatkan tinggi tiang awam nikmat-nikmati Allah Subhanahu wa taala. Mboten usah bosen-bosen. Mereka ini memang namanya orang awam. Kalau nggak diingatkan niki mboten purun syukur. Mulane tinggi Al-Qur'anul Karim sering kan ngelingno teng Bani Israil, ken eling nikmati Allah, ken eling teng nikmati Allah. Kersane purun iman, kersane purun ta'zim, ihtiram, iman kalih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku salah setunggalipun carane Al-Qur'an ngelingno kabeh ya Bani Israil, ya Bani Israil kan kathah nggih. Ya Allah ya Karim lah niku. Nomor kaping kalih wong niku nak dielingno kenikmatan biasanya terus gelem taat. Isin kaya mboten taat, wong dikai kaapian terus masuk mboten nurut begitu. Mulane teruse wasani utawi kang kaping pindho ilzamut taati iku majibaken taat. Niki sing diterangno awam nggih. Nah Allah Ta'ala mengharuskan taat dumateng Allah. Allah Ta'ala merintahaken takwa teng beberapa ayat. Dan takwa niki wasiatullah lil awalin wal akhirin nggih takwa niki diterangno sak fadilah pisan kersane orang awam purun nglakoni taat dumateng Allah Ta'ala. Nomor 3 ijtinabul maksiyah niki pun disampaikno bahayane maksiat. Kalau kemaksiatan niki lebih bahaya daripada racun. Kalau kemaksiatan niki kalau diterus-terusno mengakibatkan su'il khatimah, kersane orang awam mau ninggal tingine kemaksiatan. Diterangno kalau kemaksiatan mengakibatkan musibah dunyawiyah dan ukhrawiyah, yang paling parah inggih menika musibah su'ul khatimah, a'udzubillah. Jadi perkara telu niki tadzkir bin ni'am, ilzamut ta'ah, ijtinabul maksiyah niki sing mestine kita kudu omongna terus tengene tiyang awam. Lah kitab-kitab sing kaya ngeten iki maksudipun yang selalu mengingatkan kenikmatan, mengharuskan taat, ijtinabul maksiyah niku kathah. Termasuk inggih menika kitab Al-Bidayah karangan Imam Ghazali itu kan ngejak taat, ngejak ninggal maksiat, ngelingno kenikmatane mripat, kenikmatane gauta. Lah bahas ngoten Imam Ghazali. Lah dan niku kitab cukup kangge tiyang awam. Mulane kados paling tepak nggih sing diulangno teng tiyang awam-awam teng majelis-majelis niku Bidayah, ngoten-ngoten niku. Kados karangane Said Al-Haddad, kados Risalatul Muawanah. Niku nak sampean teliti mulai awal sampai akhir kan ngejak ibadah, taat, ninggal maksiat, syukur tengene nikmat saestu. Cuman kan diperinci begitu. Masya Allah, jadi pas untuk orang awam. Lah saya ini orang awam, semen kasih pelajaran misalnya, lintun ini kadang bingung nanti. Mulane terus ini. Fakullu alimin mongko utawi saben-saben wong alim,
akhadha kang tumandang sapa alim iku yatakallamu iku bicara sapa alim ma'al ammati sertane wong sing bodho bi ghairi ma kelawan sakliyane perkara yadkhulu kang mlebu apa ma tahta hadhihi salasati ing dalem ngisore ikilah telu fahuwa mongko iku utawi alimin iku fatanun iku wong sing akeh mitnae. Subhanallah. Ngoten nggih. Dadi ngeten. Kalau ada orang alim bicara di hadapan orang awam, tapi yang dibicarakan selain tiga niki, niku fatan. Napa justru dadekno wong kefitnah. Ya misale nggih. Ini saya misale. Orang awam sampeyan sanjangi masalah ayatus sifat, masalah ahaditsus sifat, sing nerangno Gusti Allah Ta'ala ngeten, kadang salah paham. Dan ini nanti pembicaraan atau daun jenengan dadekno fitnah. Wong awam akhirnya punya dzon Gusti Allah niki manggen teng langit. Gusti Allah duwe gauta kaya manusa, begitu. Mulane ulama-ulama wanti-wanti nggih. Kalau di hadapan orang awam jangan sampai membicarakan ahaditsus sifat atau ayatus sifat. Kayak misalnya yadullah fauqa aidihim, itu loh istilahnya ayatus sifat. Bangsa ngoten-ngoten iku nggih. Masyaallah, aja jak bahas istiwa alal arsy ku piye. Manane istiwa lungguh teng aras, ora usah dijak bahas kayak ngoten. Ini mungkin akhirnya orang awam enggak nyampe akali. Bingung akhirnya. Terus akhirnya kefitnah. Begitu juga kados ngeten nggih. Orang awam kadang-kadang mboten paham. Jenengan ceritani Masya Allah, rahmati Allah Ta'ala jembar. Terus sampean kasih cerita. Sing cerita niki nyebutaken jembare rahmati Allah sampai wong niki maksiat tok cara tiap harine, tapi akhirnya dia amal sidik tok sitok tok akhirnya dadi slamet. Iki nak mbok critakno mujarad cerita ngeten tok, mboten jenengan terangaken. Niki wong awam kadang kefitnah. Kefitnah bukan apa? Terus akhirnya penting kita sudah cukup punya la ilaha illallah. Ngoten. Akhirnya berani teng maksiat. Lah niki kan mboten parek. Mulane wong awam niki jeneng wis awam. Aja dikeki nambah tasahul nemen. Padha karo wingi nggih teng ad-da'watut tammah. Kita pas ngaji. Orang alim itu aja ngweki khelah-khelah kangge tiyang awam. Aja ndudono kok nyelana-nyelana tengene tiyang awam terus begitu Said Al-Haddad niki. Dadi ngarahno wong awam ngejak tengene ketakwaan. Kan sing hati-hati begitu. Mulane kalau dijak bahas macam-macam di depan orang awam niki aja wis. Mendak dadekaken apa fitnah. Sakniki lagi usume ngoten niku masyaallah nggih. Teng pundi-pundi sing dibahas masalah ayatus sifat. Ceramah-ceramah, seminar-seminar bahas masalah akidah kaya istiwa piye. Lah wong awam napa plonga-plongo, wong anjen mboten kelase. Ngoten. Pakai walhasil intine orang alim itu harus bijaksana, jangan sampai sembarangan nyampein ilmu. Misalnya meneh yang sangat bahaya itu kalau ada orang alim bicara tentang masalah kalam-kalamnya orang sufi, tapi kalam-kalam ini yang sekiranya enggak bisa dimafhum oleh orang awam. Misalnya orang sufi yang tingkatannya seperti Ibnul Arabi atau Ibnul Farid. Kalam-kalamnya sampai orang awam. Sampai enggak mampu jelasno dhewe. Wah, niki fitnah saestu. Nggih. Mulane ngantos para ulama ndhawuhaken kados mutalaah kitab-kitab Ibnul Arabi mboten pareng walaupun jane Ibnul Arabi niki ambak niki wali min auliya illah subhanahu wa taala kuatos nanti orang yang dengar niki kenging fitnah mboten paham begitu. Kala dan masih kathah nggih contoh-contoh seperti niki pokoke kudu hati-hati kita kalau nyampe napa-napa teng masyarakat. Wa qala lan ngendika sapa Said Al-Haddad rahimahullahu taala rahmatun tatlubuka wa rahmatun tatlubuha. Rahmatun utawi rahmat iku tatlubuka nuprih rahmat ing sira. Wa rahmatun lan utawi rahmat iku tatlubuha nuprih sira ing rahmah. Dadi rahmatun nakirah. Dados mubtada' mboten masalah musawwahi litanwa' nggih.
Padha karo pengucape syair iku fa tsaubun labistu wa tsaubun ajurru. Rahmatun iku tatlubuka wa rahmatun iku tatlubuha nupresira ing rahmah. Fallati mongko utai rahmah tatlubuka kang nupreh apa lati ing sira iku rahmatul hidayati iku rahmati hidayah. Hidayah nutuhaken sihwidadah bil bayani kelawan penjelasan. Wali ajliha lan krono are rahmatul hidayah atau hidayah kana ono kena dimaknani wali ajliha kana tinemu irsalur rusuli opo ngutus pira-pira utusan wa inzalul kutubi lan nurunaken pira-pira kitab. Wallati tatlubuha utawi rahmah sing nuprih sapa sira ing lati. Wallati utai rahmah tatlubuha kang nuprih sapa sira ing lati hiyal jannatu iku surga. Tas'atu mandang sira laha lil jannah bil amali shalih kalawan amal ingkang saleh ingkang bagus ala qanunil ilmi ing atase qanune yani aturane ilmu an-nafi'i kang manfaati. Ngeten nggih saderenge kula jelasaken. Kula kepengin jelasno sithik inggih menika al ilmun nafi. Ngeten nggih. Teng setunggalipun dongane Kanjeng Nabi niku ngeten. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Kanjeng Nabi isti'adzah saking ilmu sing boten manfaati. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa nafsin la tashba wa du'ain la yusma. Jadi Kanjeng Nabi niki mboten kersa tenggene ilmu sing ghairi nafi sing disuwun kalih Kanjeng Nabi ilman nafi'an. Lah kemudian ilman nafi'an niku ilmu sing piye? Niki dipun terangaken kali Imam Ghazali kiyambak tenggene Bidayatul Hidayah nggih. Dipun jelasaken al ilmun nafi yaitu ilmu sing garai wedi menyang Allah taala. Ilmu sing garai gedeng tenggene ad-dunya. Ilmu sing garai seneng teng akhirat lan sak terusé. Niki jenenge ilmu nafi. Jadi ilmu nafi itu satu pokoknya ilmu sing dadekno wedi menyang Allah. Jadi kalau ada ilmu enggak nambahi wedi menyang Allah, ini namanya bukan nafi. Misalnya nggih, jenengan belajar beberapa ilmu macam-macam ilmu. Tambah ilmu nih lho kok tambah wedi menyang Allah. Ini berarti tondone nek ilmu sampean iki enggak manfaati. Niki sing naminipun madisdada ilman walam yasdad nabuhu hudan lam yasdad minallahi illa bu'dan. Nambah jauh saking Allah Subhanahu wa taala. Misale meneh contone ilmu sing ghairi nafi niki sing boten manfaat. Kados tiyang ngertos setelah belajar ngerti ting fadilah jamaah lan lintu-lintune. Tapi ki ambake mboten nambah semangat jamaah. Orang dadekno seneng ndekne teng akhirat. Ini berarti alamat ilmu ini mboten nafi. Nambah gak gelem jamaah, lho begitu. Jadi ilmu nafi niki ilmu sing garai nambah wedi menyang Allah. Tambah ilmune, tambah khusyuke, tambah ajri menyang Allah taala. Kados ceritane para ulama salaf nggih. Masya Allah ilmune tambah khusyae, tambah nangise, tambah gedune. Begitu namanya ilmu nafi. Tapi kalau ilmu enggak bisa menjadikan seperti itu namanya ghairu nafi. Lah ilmu sing kayak ngeten iki kan nggih kathah kan nggih. Kathah. Kadang-kadang zatiya ilmu memang enggak ngejak ke sana. Mboten jelasno ke sana. Tapi terus ketika wonten ilmu misalnya zatiya ilmu mboten ngelingno teng Allah, mboten dadekno wedi, tapi minangka wasilah tengene ilmu-ilmu sing manfaat, ini juga tetap matlub. Mergane termasuk lil wasail hukmul maqasid. Misalnya kayak nahu kan nggih mboten saged ndadekno kita zuhud. Mboten saged ndadekno kita niki wedi menyang Allah, wong ora ana kaitane kan. Tapi tetap matlub permasalahannya apa?
Keranten permasalahane ilmu nahwi untuk wasilah memahami ilmu sing nafi begitu. Lan sak terusé. Jadi intine ilmu nafi niki ilmu sing gare khasyah menyang Allah nggarai gedeng teng donya. Iki titik mun. Jadi kalau wonten tiyang duwe ilmu. Tapi kok tambah seneng teng kene ad-dunya. Seneng ngumpulna teng ad-dunya. Ini berarti tandane ilmune mboten nafi. Niki naminipun ilmune mboten manfaat, mergane ora ndadekno zuhud fid dunya. Begitu juga ketika wonten tiyang tambah ilmune tapi ora tambah cintane teng akhirat. Lah cinta teng akhirat alamate ziyadah fil ibadah wa ziyadah fit taat. Tambah semangat taate tambah ibadah. Ini ku jenenge raghbah fil akhirah. Kalau mboten berarti jenenge mboten cinta. Kalau cinta pasti kan ngejar kan. Tambah ilmune tapi ibadahnya nambah mboten. Amale nambah kurang. Lah niki berarti tandane ilmune mboten manfaat. Lan kalau kita teliti nggih. Nggih para masyayikh niku ngumpulaken antarane ilmu lan amal. Kersane bener-bener ilmu niki nafi. Deloken amale masyaallah sesuai kali ilmune. Ibadahe, khusyuk, taate, zuhude begitu. Kalau enggak berarti namanya kan mboten nafi. Lembon. Saniki ngendikane Syekh rahmah niki maceme tibake kalih. Wonten rahmah memang cari nok sampean, nggih. Wonten rahmah nggih sing sampean sing cari. Jadi kalau seperti rahmah hidayah sampean dikasih hidayah kali Allah taala, nggih. Niku istilah rahmah niku sing cari nok sampean. Sampean garek nompo begitu, nggih, dikei pituduh kali Allah Subhanahu wa taala. Dan krana rahmat niki lah Allah taala ngutus para rasul. Nggih. Allah Ta'ala nurono kitab. Allah Ta'ala ngutus para rasul. Biar nopo? Biar tiang-tiang dapat hidayah. Berarti hidayah sing goleki tengene tiang niku. Yang cari. Sampai Allah Ta'ala ngutus para rasul. Sampai Allah Ta'ala nuronaken teng kitab. Kersane tiang-tiang untuk hidayah kabeh. Berarti yang dicari orangnya rahmat hidayah yang cari niki. Tapi kalau yang kedua, inggih menika harus dicari niki. Apa niku rahmah arupi al-jannah. Jadi kalau orang itu kepingin untuk jannah, tentunya harus niki amal. Tas'alaha bil amali sholih. Mboten kena ki ambake nyante-nyante. Nak nyante-nyante namanya bukan rojak nanti, namanya tamanni. Dan namanya bukan nandur nggih, mboten sakit ngeneni kan begitu. Jadi intine kalau rahmah arupi al-jannah, hadza labud minas sa'yi wal amali laha. Harus usaha. Mboten kena kita nyante-nyante niki sing dimaksud tas'alaha bil amali sholih. Lah amal soleh niku saged didamel usaha untuk naili hadhil jannah kalau memang dilakoni dengan atau cocok kalian konon ilmu sing nafi. Kalau wonten tiyang punya zon dia amal soleh, amal api, tapi enggak sesuai atau dilakoni bi ghairi ilmin, ini sangat jauh dari pun ditampilkan oleh Allah Subhanahu wa taala. A'maluhu mardudatun la tuqbalu. Begitu makanya wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu. Mulane intinya kalau kepingin amal saged yuaddi ilal jannah, hadzal amal labud ayyakuna makrunan bil ilmin nafi', yakni dikerjakan sesuai kalih aturan-aturan ilmu sing manfaat. Karena ulama sami memahami sedaya itu berarti harus diilmoni. Enggak mungkin mboten wonten ilmune. Jenengan badhe ibadah kedah ngerti ilmune. Jenengan badhe muamalah kudu ngerti ilmune. Jadi ilmu niki pertama sing harus napa istilahipun dipun takdim sebelum apa-apa, sebelum amal, sebelum niki labud minal ilmi. Dan kenyataan saestu kuwatah tiang gadah anggapan kiambake nglakoni amal soleh, tapi indal ulama itu bukan amal soleh, keranten enggak ada ilmune, enggak sesuai kali aturan ilmu. Misalnya kalau sukane contoh teng masyarakat kuwatah sangat tiang yang semangat nggih menginfakkan sebagian hartanya untuk pembangunan masjid misalnya, tapi kiambake mboten zakat. Lah niki lho, niki jadine mboten amal soleh niki. Niki mboten amal soleh, mboten pareng kaya ngeten niki. Mestine al-muqaddam wa zakat yang wajib-wajib. Banyak orang yang mestinya punya tanggungan qada salat. Nggih beberapa tahun enggak salat. Tapi sampai sekarang enggak mau qadai.
Nambah justru kiambak sergep ngelakoni sholat tarawih. Dia punya dzon kalau tarawih ada khair, mestinya nggak boleh. Harus ngodoi dulu, baru nanti ngerjakan kesunatan. Lalu kuatah orang awam yukhalif hadza tartib. Al-Imamul Ghazali rahimahullahu taala teng Ihya kan jelasaken nertibno carane ibadah sing bener ya napa. Mulane istilah konon pakai konon ilmu niki saestu. Dan niki masih banyak ibadah-ibadah kadang dilakoni kali tiyang tapi nambah nulayani syariat. Nulayani syariat. Apa meneh sing kaitan kali orang perempuan. Apa meneh kaitan kali masyarakat. Dikira masyaallah ibadah. Tapi tiba-tiba nambah maksiat. Niku saestu masyaallah sak kata-katai. Mulane te mriki kudune tas'alaha bil amali shalih ala qanunil ilmin nafi'. Kalau enggak ala qanunil ilmin nafi' mboten saged niki pun. Lan malih berarti al jannah hadza kudune diusahaken. Mulane ngendikane teng setunggalipun dawuh nika ala inna silatallahi ghaliyah. Jadi dagangane Allah inggih punika jannah itu mahal. Jannah itu bukan majanan, bukan cuma-cuma, bukan gratis, tapi labud dengan amal. Qala lan ngendika sapa As-Sayyid Al-Haddad rahimahullahu taala. Dawail hirsi ala dunya. Kadang kula niku mikir nggih. Tiyang pun ngerti amal sing nafik pundi, sing ora nafik pundi. Tapi yang dikejar-kejar sak mangke sing ghairu nafik. Masya Allah. Kalau enggak sekolah nih kayaknya enggak kurang sempurna. Sing dikejar-kejar niku. Sing ilmu-ilmu sing tirkah nabawiyah mboten dikejar sama sekali, mboten dicari sama sekali. Niki kan kualik mestine. Tambah wonten sing sanjang. Kalau enggak dapat ini titel nanti enggak makan ila akhirih. Niki nambah sangat bahaya niki. Urusan rezeki hadza minallah. Kalau kita ragu dalam masalah rezeki, iso-iso ragu tenggene Gusti Allah taala. Lane jadi perlu kita niki sanjangaken tengene tiang-tiang awal. Sing nafik itu ilmu-ilmu sing hubungan kali akhirat. Ilmu tasawuf, ilmu tafsir, hadis Kanjeng Nabi itu yang nafik. Walaupun orang-orang sekarang gak begitu memahami atau jane ngerti, tapi kalah kali keinginan itu loh. Kepengin kaya, kepengin niki. Jadi akhirnya yang ilmu nafik yang semestinya harus diperhatikan 100% nggih. Mboten kena dimaru niki semestinya harus dicari. Sing ilmu-ilmu sampingan kaya ngoten niku kan jenis sampingan nggih. Ora penting nek cara kula. Tapi wong saniki dunyane pun kualik. Wa qala lan ngendika sapa Said Al-Haddad dawail hirsi ala dunya salasatun. Lah niki ngaraine. Utawi pira-pira perkara sing dorong atau sing narik ngungseng. Ing atase ad-dunya salasatun iku telu. Tentunya kita niki kan mboten kena seneng tengene dunya mboten para. Sampai kemarin diterangkan orang yang mendahulukan ad-dunya alal akhirah atau milih dunya nggih niku dari hatinya dibusek cinta teng akhirat sampai kayak begitu. Lah niki sing garai wong niku terus golek dunya, cari terus teng dunya iku apa? Tibake ana telu. Masyaallah. Ahaduha utawi salah sijine salasah iku an-nadharu ningali ilaiha maring ad-dunya bi ainil istihsani kelawan mripat milang-milang bagus. Wa anhu lan sanging an-nadhar ilaiha bi ainil istihsan yakunu tinemu apa hubbul baqai apa seneng tetep tenggene dunya niki litamattu'i krana enak-enakan. Subhanallah niki nggarai tiyang niku golek donya terus mboten purun leren-leren ngene iki. Ngungseng semangate luar biasa. Napa? Masalahe kiambake ketika ngelihat dunya itu ngelihatane bi ainil istihsan. Jadi cara pandangannya kiambake niki dunya niku apik, dunya itu bagus. Jadi keranten kiambake lihat dunya itu bagus, maulane terus golek terus mergane anggapane bagus. Coba kalau dia itu melihat dunia seperti bangkai, seperti jiwa, seperti maita, kan ya jijik dia kalau cari. Lah keranten kiambake niki punya anggapan ad-dunya itu mustahsana, ad-dunya hilu, ad-dunya masyaallah kaya tetukulan sing ijo royo-royo. Jadi ya nyenengno. Lah mulane pandangan istihsan ini usahakan hilang dari hati,
biar tidak ada hirs ala dunia. Ya apa caranya terus? Kalau kita niki biar bisa memandang ad-dunya dengan ainil istiqbah, bukan ainil istihsan. Ya awalan kita bertahap nggih. Kita lihat makolai para ulama-ulama engkang ahli, engkang tahu. Kalau kita enggak tahu hakikatul amri, kita rujuk, kita kembali kepada orang yang tahu tentang hakikatul amri, ani para ulama min ahli tasawuf. Ya basyuf dawe para ulama nerangaken sifat ad-dunya. Salah satunya nyebutaken ad-dunya itu seperti jifah, batang. Dan orang yang cari ad-dunya, katanya orang-orang ini ulama seperti kilap, seperti anjing. Lah begitu. Jadi yang cari seperti anjing, yang dicari seperti jifah. Ini kita kadang nggak masuk. Allah, masuk seperti batang gitu. Kanjeng Nabi juga nyontohno gitu kan. Nah ini walaupun kita ini sebetulnya tasih belum masuk, kita lihat dawe-dawe ulama, dawe Kanjeng Nabi kayak ngoten niku, suwe-suwe insyaallah kita niki lak nyadari. Atau paling tidak insyaallah nanti lama-lama kita dikasih kebuka, bisa memahami bener hakikat ad-dunya sehingga diterangno kali para ulama. Ad-dunya seperti jifah. Kita ndelok ya Allah, dunya manis sing ngene kok seperti jifah ya apa? Kalau kita lihat jifah itu kan gigu, batang. Tapi kalau lihat dunya kan enggak ada gigunya, ya apa iki? Lah, berarti kita harus ngeten. Berarti sing perlu ditomboni niki kita. Kita niki ya apa? Wong batang kok dianggap kita enak kan begitu? Subhanallah. Pokoknya intinya pertama biar enggak ada istihsan ila dunya, kita rujuk tenggalame ulama yang menjelaskan hakikat ad-dunya kaya napa. Lah niki gara-gara an-nazar ilaiha bi ainil istihsan, timbul akhirnya wong gak seneng mati. Akhirnya seneng hidup di dunia terus, kepengin enak-enakan kalih dunia terus. Mulane wong sing duwe sifat kaya ngeten iki ketika badhe kapundhut sakit sak sakit-sakite. Nggih, jadi Imam Ghazali sakit. Mergane paling berat dan paling sakit itu ketika seseorang mau atau dipaksa ya meninggalkan sesuatu sing disenengi. Itu paling sakit. Kayak ngeten mawon nah contoh gambile. Ketika seseorang niki remen kali anake. Terus anake mati, niki kan sakit ngraosaken sakit niki musibah. Susah niki musibah, dia sakit. Lah niki padha karo ngoten. Donya kumpul sak monten kathahe. Ki ambake remen kalih donya. Tibake malaikat teka badhe njabut nyawane. Wong niki eling donyane, badhe ninggalaken sakit saestu. Wong keranten wis seneng. Beduk kalau mboten seneng, mboten wonten ta'aluke, mati nambah beneran begitu. Lah mulane ketika wonten tiyang kok nadzare tenghin ad-dunya niki bi ainil istihsan, pasti nanti akhir remen urip terus. Kalau remen urip terus kok nek nabi dipateni atau dipundhut nyawane kalih Allah, ki ambake niki kesakitan saestu. Mulane sing paling enak ben jenengan pas waktu badhe ninggalaken ad-dunya niki mboten sakit. Aja sampai ad-dunya ta'alluq teng ati. Begitu. Jangan sampai punya nazar ilaiha bi ainil istihsan. Nomor loro wasani utai kaping pindho ta'zimun nasi. Iku ngegungnone manusa li arbabiha maring pira-pira wong sing duweni ad-dunya. Wa minhu lan sanging ta'zim yakunu tinemu at-tafakhuru apa agu-aguan wa takatsuru lan aki-akian. Subhanallah. Niki sing gare wong seneng teng donya ngene iki. Mergane ki ambake nglihat orang-orang yang dimuliakan orang awam niku orang-orang yang agniya. Wong-wong sugih. Akhirnya kiambake kepengin dunya bin dihormati kaya wong sugih. Kula winginane mun matur ad-dunya itu bukan sekedar mal, termasuknya jabatan, pangkat. Itu namanya ad-dunya. Saya lihat sekarang orang yang punya pangkat Masya Allah, di mana-mana dimulyakno, dikawal polisi, dikawal tentara, kan gitu. Jadi akhirnya orang ini seneng, kepingin punya pangkat, kepingin jadi pemimpin, kepingin jadi orang kaya. Di masyarakat aja sudah. Kalau ada orang alim nggak punya apa-apa, dibanding kalau orang ghani tapi jahil, jelas. Orang awam itu cenderungnya tingginya al-ghani hadza, bukan kok tingginya tiang alim. Mereka ini nggak punya apa-apa orang alim ini. Lah ngeten iki kan mboten angsal jelase. Lah keranten tiang niku seneng dimulyakno dan dihormati. Kok tahu penyebab tingginya ta'zim wal ihtiram niki ad-dunya, mulane gak gelem leren-leren oleh cari ad-dunya.
Nah, ini sing gare al-hirs ala dunya hadza, yaitu an-nazar li arbabi ad-dunya, kok begitu mulyane indal awam. Dan seperti ini mulai dulu sudah, mulai dulu nggih saestu. Apalagi teng zaman sak mangke. Sane sampai dibahas kalih Imam Rafi'i napa sinten teng setunggalipun kitab. Kalau teng ngene wekdal misale, teng ngene zaman kok tiang-tiang sing didakwahi mboten purun nengok, mboten purun noleh. Kecuali sing dai niki gambile nggih wong sugih utawi. Kita sing dakwah kudune juga ngetokno kalau kita ini mampu, biar mboten dinyek-nyek kali tiang awam. Sampai ngendikane Imam Rafi'i begitu nara salah nggih. Kalau memang orang awam enggak ngergani wong alim blas sehingga dawuh mboten makbul dan mboten masmu. Saged makbul dan masmu ketika misalnya nyun sewu rumahnya diperbaiki biar layak sedikit, biar orang awam bisa nerima. Ya sudah diperbaiki. Sampai ngendikane sebagian ulama kaya ngoten. Ini semua untuk tawassul, untuk wasilah biar dakwah niki dipun tampi ngoten tok. Mergane wateke wong awam ngoten seneng ngurmati wong sugih. Padahal kita tahu sendiri man tawadhu li ghaniyyin li ghinahu dhahaba thulutsati ini. Orang itu kalau tawaduk dengan wong sugih keranten sugih tok niku zahaba thulutsadi, 2/3 agama ini hilang, rusak. Niku walaupun orangnya itu yang goni alim loh nggih, asalkan lihina oleh ngurmati seperti itu. Ya apa sekarang kalau ngurmati nak wong goni lihinahu dan sama sekali goninya bukan alim. Ya Allah, mengiri saestu. Qala wa minhu yakunu tafakhur wa takatsur. Mulane akhirnya keranten delok tiang niki sami ngurmati tingene agnia, akhirnya tiang sami bangga-banggaan dengan hartanya. Nggih saestu. Niki ngedukno niki ngedukno niki ngetokno mobile, niki ngetokno rumah ila akhir hingga gara-gara ngeten niki. Wasalisu utawi kang kaping 3 niki pendorong tingene hirs ala dunya. Tawahumuan iku nyipta setune kelakuan iku laqiwama ai laqiyama ora ana jumeneng iku maujud biduniha kelawan tanpa ad-dunya. Gak iso wong urip kecuali ad-dunya, punya perasaan seperti itu. Lah iki sing garai akhire wong golek dunya tenan. Iki kata suau sing kula sampeno. Yang sak mangke sampe ngomong kaya ngoten, lha opo anake sampean kor ngaji. Wong ngaji ku ora iso nekakno apa-apa. Nek kepengen nekakno dhuwit nggih kudu duwe titel sampai bilang begitu. Jadi dia punya anggapan neng dunia ini nggak iso jumeneng, nggak iso urip kecuali ad-dunya. Akhirnya yang dikejar niku mawon. Akhirnya medit, akhirnya wedi fakir. Lah niki tawahumu an la qiwama biduniha. Wa anhu lan saking tawahum yansha'u jukul al-bukhlu apa medit wa khauful faqri lan wedi fakir. Niki perkara-perkara sing timbul dari nazar ila dunya. Satu, kalau nazarnya bi'ainil istisan, dadekno seneng urip terus teng ngene donya, remen terus teng donya niki elek nemen. Nomor 2, wong delok wong sugih dimulyakno. Akhirnya timbul tafakhur dan takatsur bil amwal. Ini juga sangat jelek. Mboten kena kita bangga-banggaan, banggakno harta ini enggak kena. Terus nomor 3, tawahum an laki wa mahabiduniha, niki menjadikan bukhul, menjadikan apa? Khauful fakri. Ini juga enggak boleh. Kemarin kita tahu sendiri sifat yang paling elek inggih punika al-bukhl. Sifat yang paling elek bagi tiang fakir inggih punika kepingin sugih. Sifat yang paling elek bagi tiang sugih wedi napa fakir. Mulane paling bagus-bagus wong sugih niku sing ora wedi tenggene napa? Fakir. Wallahu taala. Al-Fatihah.